Shalom, horas madihita amanginang, selamat hari Minggu. Hupa botoho tu tonga-tongata di acara nomor 10 patanon, hupa sahatami ma kur maranata. Songonima buah-buah dihita, tapuk kama parminggota, marede mahita sio bukwede nomor 20 sada, ayat sada sahat tutolu, di ayat toluan non rim mahita jongjong. Dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anak nagabe pardengganan taringo tudosata. Hamu aleg akkadongan molosongoni dihaholongi debatahita. Ikut dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan di bata pargogo naso hatu dosan nasokal jala na bonar dialo hodo nagijang marroha jala dipati bohodo na serep marroha alani ihu pangido hami tuho sairamo tihami asa unang jukat hami
unang gijang rohanami. Alay togu-togu hami marhite-hite todim. Asa uduk serep tobok jala burju rohanami dia dopan ni halak saluhut. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mamu. Maret dehita. Sadarion imana tersurat sian sada Petrus tolu ayat sia. Unang baloson hamu najat aloni najat, pangisahion aloni pangisahion, lama masuma sumahamu ainaeng teanon munado pasu-pasu umbahen natarjo hamu. Atong rak mangidogogo mahita tuado panidebata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Pola
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopa nasa na adong paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangolosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naruai. Nang sian pakatayon nami na soture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona hami alani dosa nami. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaeng alani. Asi maroham dihami alede bata nami. Pardengkan bahasa jala para si roha doho. Alani anak kahulongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jasuru matodim perbadia itu roha nami be. Asa terbahen hami mangoloi hodi bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan uluan na sorasuda na pinarbagami di akka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaun ni dosata. Aida ngadongi barni, ay saluhut do pardosa jala hurangan marado pon hasangapon ni debata. Alai akka nagabe pitor, binahen ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian. Marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Nazareth.
hutta sadarion imana dianet sian sada Musa 50 mamukamai sian ayat 15 sahatu ayat 20 sada tajahama marsikat sore. Di paposi Joseph rohani haha anggina. Alai mabiar doaka haha anggini si Joseph dung mate amana sidai. Akanin nana sidama. Atik tung beha di hosom si Joseph hitamaon. Gabe di pasudol tu hita sude naroa. Na itabaheni tu ibana. Pertona mana sida tu si Joseph nina. Hatanya mata Tuhani dagan somate dope iban. Songonon ma dok hamu tu si Joseph. Say marpamua ti maroham di hajahaton ni haha anggim dohot di dosa na sidai. Ay tung naroa do na binahin na sidai tuho. Ope say marpamua ti maroham di hajahaton ni akka na poso ni debata ni amatay. Alai tangis doang ko si Joseph dung didok na sida songon itu ibana. Kahangginay marsinggang mana sida tujulona akanin nama hida mahaniyo naposong mahan. Dunginin na si Joseph mamadok na sida. Nung nga hamu mabiar, unang hamu mabiar, ay dang guru di debata do nang ahu. Jat donian tutu tahini rohamuna do pakau. Alay na din gado hapatihan ni bahan gabaka. Patu palos songon nani ida muna sa daryon. Lahat panguluhon bangso na gulo. Ope unang mabiar hamu, ahuma marmuduhon hamu, dohot anak kemunai. Dungi dia pulmana sida, pasabab pon rohana sida. Ido sahatna, martua mana tumangihon hata ni debata, jala na peopsa. Amin.
porsiao tai songon nahi na tidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di de bata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tu mo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni de bata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di perbadia andoran sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dong ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundu tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mandok. Mulak mangolu sogo daging ni halak na mate. Dohot di hangoluan na sorasuda. Amen.
Tikting di minggu pasapuluh limahon Dung Trinitatis 17 September 2020 bagian Nabarjolo Guarni Mingguan Guarni Mingguta sedarion ima minggu pasapuluh limahon Dung Trinitatis dokot tema unang hamu manguhumi bagian paduahon dakdanak nasorang Nabarjolo na di hari Kamis 7 September 2020 di basa-basa Tuhatta dakdanak bawa keluarga ni Amatta Rudi Jansen Sitorus Inata Paula Antonia Retiani Woro Palupi Ingana Nasida Jalan Musa Indah 2 nomor 4 Beji Timur Nir Sadawalu 2 kelompok Kapernaum Paduahon na di hari Kamis 14 September 2020 di basa-basa Tuhatta dakdanak bawa di keluarga ni Amatta Parlingguman Butar-Butar Inata Diani Lorenta Borusiahan Ingana Nasida Jalan Haji Asmawi Gang Kelinci nomor 38 Beji Nir Sadaonom 70 kelompok Jordan Hipasdo dakdanak ngi nang natorasna bagian patuluhon ruasna pindah mamuka saderion minggu 17 September 2020 tolu pindah huria sian HKBP Depok Sada keluarga ni Amatta Darmarianto Marpaung Inata Elviera Lolita Boruhuta Barat Ingana Nasida Perum Pesona Citayam Blok 11A nomor 2 RT 02 RW 07 Susukan Nir Sadawalu 07 kelompok Getsemani Nasida pindah huria tu persiapan huria HKBP Arko bagian Pahopaton Parguru Malua angkatan tahun 2020 tolu 2024 Mamuka sadarion minggu 17 September 2020 tolu pukul 14.00 waktu Indonesia bagian Barat. Seksi Jending Patupahon pelatihan penginjilan tudak danak Parguru Malua angkatan tahun 2020 tolu 2024. Jala Patupahon nama diganup di hari Minggu. Masuk pukul 14.00 waktu Indonesia bagian Barat. Maringanan di GSG Lantesada. Pinangido tunatoras ni daranak Parguru Malua asa mandasda sinasida mandohoti pelatiani tiktingon gawe undangan bagian parlimahon pertanyaan paralado dohot keluarga di hari Senin 10 September 2020 tolu pukul 10.00 Patupahonna do pertanyaan paralado dohot keluarga Maringanan di GSG Lantesada bagian Paonomon Pasahaton Pelian Tujolo di hari Minggu sadarion Minggu 17 September 2020 tolu dung simpul papungu pelian paduahon papungu pelian Tujolo dohita songon sada dalan manupahi pesta gotilon na pinatupa ni huriatta tuhat tama nama sumasu ganup pelian nata pasahat bagian papituhon persiapan huria HKBP Arko domu tu acara malam dana dan nada persiapan huria HKBP Arko na naing patupahonna di hari 7 Oktober 2020 tolu dung simpul tikting tapayihud mapanorangion na pinasahat ni perwakilan panitia Pawaluhon rencana program Dewan Seksi tahun 2024. Pinangido tuganu pengurus seksi-seksi Dewan Koinonia, Marturia dohot diakonia. Asap tapatupa jala marangerangi rencana dohot diganup seksi tu tahun 2024. Bagian pasiahon tikting nasojinanahon dohot berita parhepengon tajaha madiwarta jemaat elektronik. Na pinara deni huria marhitewa siren wik partangyangan tabe.
Songoni matik ti masa di huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhat tama tau sangap ni guarna. Pinasahat ma tu panitia Arko. Shalom, horasma dihita saluhuna. Moliate mata pasahat, tuan mata debata para sirohana sumurung, disiala dengan basa nang tapakila lahon sa tutikion, dilehot dihita hipason nang songoni las niroha, pai hutihut jala makalason parmingguota ditikion, mamuji pasangapot tuhata. Parjolo sahali nahu hormati hami, Inang Padita Juliana Jae, nahu hormati hami, saluhuna jajaran perhalado HKBP Depok Sada, amanami, inanami, nang songoni hamuna saluhuna yanakon nami na posobulung, parjolo sahali pasahatonon nami mauliate, tuhamuna saluhuna, dinang dilihat kamu di hami partikia tuhami, laho pasahaton panorangion, ima sian hami panitia nong nipabaki ni huriata, panitia malam pujian dan dana persiapan huria HKBP Arko. Nanaing patupauta di hari Sabtu tanggal 7 Oktober 2020 inganan di Gedung Toba Mall Depok Trade Center DTC Sawangan Depok. Amanginang songondong topai hutihut ditikinong salpui Yanggo Arko nungabe secara resmi gabe persiapan huria HKBP Arko Resort Depok. Alai sahat tikion godang dope nanang sipasikopon amanginang. Na perjolo Arko menyewa gedung ikuk dope amanginang nagabe inganan parmingguan. Na paduahon terbatas dope tiki lau aktivitas parmingguan doho dia ka ulau na asing. Rupani margurugur do akan asing. Napatuluhon na manginang, gedung permingguan tong dope dipake gereja na asing, partikian terbatas ma tuaka ulaun huria. Naperpudi amanginang, sian kapasitas ni gedung nong dipake Arko, godang ni perminggu, puji Tuhan meningkat amanginang 100 sampai 120 hala. Nama godang doho akada danak 50 sahatu 60 hala. Alania manginang sia daya tampung nungabe melebihi kapasitas. Jala diprediksi mertabba dope tu jolwanon. Amanginang alani neng mersaka ma persiapan HKBP Arko lau pahatuson pengadaan lahan manang partapahan lau pajongjong bagas joro nitu hatta di persiapan HKBP Arko anon ditikina. Amanginang nungabe dipilit wilayah pertapahan nanaing inganan pajongjong bagas joro nitu hatta ima di wilayah bedahan Sawangan. Ima bidang ni partapahani hira-hira 1000 meter kuadrat, jala godang ni argana sekitar 3 miliar rupiah. Jala ditikyon nang terpapungu godang na 1,8 miliar. Alania inang secara kalkulasi hurang dope sekitar 1,2 miliar. Amanginang alani panitia nong dipabaki ni huriata, panitia malam pujian, nada dan dana disakapi, lau menutupi asa pasikopon, lau manuhor pertapahan ni huriai. Ima nabinani panitia na perjolo, manggalang dana sian huria persiapan Arko, manggalang dana melalui bajar antar, manggalang dana marhite proposal sian hamuna saluhuna donatur nami, sian ruas Arko, sian ruas HKBP Depok Sada nang songoni non ruas. Puncak penggalangan danaya manginang naneng patupau maano di tanggal 7 Oktober 2023 ima naneng patupauta di Mall Trade Center DTC Sawangan Depok. Alania manginang sian uduk doho serep ni rohanami ditikyom mahami mangido pangurupion tuhita saluhuna asa gabi parsido mahita laho manupahi sakap na lau pengadaan partapahan
dohot pembangunan ni Bagas Joro ni tu hatta. Jala omma goko dohot jauh-jauh nami resmi tu hamuna saluhuna amanami inanami napo sebulung nang sude hita saluhuna. Asarya jalari pama hita madohoti ulauni malam pujian dan dana di tanggal 7 Oktober 2023 naroon. Songoni mapanorangion sautik siak kami panitia di sude pangurupion nang songoni haradio muna hupas hatami godang mauliate. Horas madihita saluhuna.
debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita manginang, turpuk jamita di ibadah minggu sadarion, di minggu pasapululimahon dung Trinitatis, ima natar surat di sada Korin bindu 4, mamuka sian ayat sada 1 ayat 5, songonon ma didok disi. Dirajumi jolmai mahami parhaladone Kristus, jala juara bagas ni aka hahomion ni debata. Jumolo dipangido di aka juara bagas, naing haposan nasida jupang. Otik doi huetong, anggo hamu manang rapot paruhuman ni jolma manguhumi au. Au pe dang huuhumi diriku. Aida ngadong salaku anggo nahuboto. Alai ndada gabe pitor au hinorhoni Tuhanido manguhumi au. Dibaheni unang hamu manguhumi dina sotikina tagan soro Tuhani. Patiuron nado nabuni dina holom. Jala papataron nado tahi-tahi niroha. Disima dapotan puji-pujian ganub sian debata. Ido yanggo sahatna. Dihamu akamang do tamu akainang nahi naholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ra ingot do pehita uji sekolah di mungkin di bangku SD. Molo disukun guru hita aha do cita-citamu. Kalau guru bertanya kepada kita ramar ragam alus tatiki. Adong madeba namandokon cita-citanya menjadi guru. Adong namandokon cita-citanya mau jadi polisi. Kan jok-jok do tasukun kan manang tu pau pumuna pesonari juga kamu do sukun hamu. Apa yang cita-citamu pung ni hala inang amang kan? Dokter, ya kan? Polisi, tentara, pilot, banyak segala macam. Semua yang baik-baik dan yang bagus-bagus yang dikatakan oleh seseorang jikalau ditanya apa yang menjadi cita-citanya. Tung soheado dak danaki mandokon ahad mau disukun ahado cita-citamu malusna pemulung, nggak ada itu ya. Dak kia halak bercita-cita jadi pemulung, nggak ada. Ahado cita-cita narik beca, nggak ada. Kalau ditanya. Tetapi ternyata dalam realita kehidupan kita semeragam do cita-cita taujui. Semua kita punya cita-cita yang mau pangkat, naik sukses, semua yang bagus-bagus. Alai dalam perjalanan kehidupan kita tentunya tidak seperti realita cita-cita itu yang kita hadapi sekarang ini. Gitu kan? Mulai disukun do cita-cita pendeta Julian Ajai ujui adong mai. Ya kan? Tetapi ternyata Tuhan panggil untuk menjadi pendeta, bukan cita-citanya itu. Artinya memang semua hal bisa Tuhan izinkan dalam kehidupan kita. Dulu cita-cita kita beraneka ragam, tetapi ternyata jalan kehidupan kita ini sekarang. Yang kita alami sekarang ini. Nadiwi jalani hala amang inang di partikian sisonari. Mungkin jauh berbeda dari cita-cita yang dulu, ya kan? Berbeda. Apakah itu salah? Tidak. Tidak ada yang salah. Semua orang berhak bercita-cita, semua orang berhak untuk meraih masa depan yang baik. Tetapi ternyata dang lomota, dang sita-sitata, alai ikon lomo ni rohani Tuhan. Jolmado namano Tuhon lakana, alai Tuhan debata na pasauton. Ini jalan kehidupan kita, berada dalam kehendak Tuhan, berada dalam kendali Tuhan.
Tetapi dalam semua keberagaman ini, semua profesi yang kita miliki yang beraneka ragam ini, jemaat HKBP Depok 1 yang awalnya mungkin cita-citanya berbeda, tetapi realita kehidupan sekarang yang dialami, kita harus nikmati. Unang adong namanol soli. Aisudena hitaon ima jolma naniasian ni Tuhan debata. Ido umbahen gabe boy hita marlas niroha di bagasan tikion. Ido kan? Marlas niroha dohamu tehe di mingguan? Ido. Makanya kalau dalam sukacita kita dalam minggu ini, jangan ada yang menyesali keberadaannya. Karena apa? Karena kita spesial di mata Tuhan. Ido makana didok si Paulus di ayat sadai. Dirajumi jolmai mahami parhaladoni Kristus. Jala juara bagas ni akaha homio ni debata. Ise do parhaladoni Kristus. Apakah hanya pendeta? Apakah hanya sintua? Apakah hanya parhalado partohonan? Parhaladoni Kristus? Tidak. Sude halak naporsea. Semua umat Kristen adalah parhaladoni Kristus. Manang ahape profesina, apapun pekerjaannya, semua kita ini adalah parhaladoni Kristus. Sudedo hita parhaladoni Kristus. Tentunya marasing bedo tanggung jawab ta. Marasing bedo kewajiban ta. Marasing bedo na taula alai ikon tai ngokma songon nadidok ni si Paulus hita do parhalado ni Kristusi jala hita do juara bagas ni akaha homio ni debata. Semua kita lah hamba-hamba Tuhan yang mau melakukan yang menjadi misteri rahasia Tuhan. Semua kehidupan kita ini adalah misteri rahasia Tuhan. Rahasia Tuhan adalah kita tidak tahu apa yang terjadi esok. Kita tidak tahu apa yang terjadi ke depan. Tetapi selama kita masih tetap berada di dunia sebagai hamba-hamba Tuhan, lakukan yang terbaik dalam tugas pelayanan kita. Amin. Songon naposoni Kristus hita. Songon parhaladoni Kristus hita. Lakukan yang terbaik. Bican disi dope hosata. Bican disi dope gogota. Bican dilehon Tuhani dope tiki dihita. Mari lakukan tugas kita sebaik-baiknya sebagai hamba-hamba Tuhan Yesus Kristus. Inang amang nahi naholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ondo nagabe ikon si pahusor-husorot tadi bagasan turpuk jami taon. Bahwa Rasul Paulus ia dilahirkan di Tarsus sebagai orang Ibrani. Dididik di bawah asuhan guru yang bernama Gamaliel. Ia juga merupakan keturunan orang Farisi. Pada mulanya Paulus bercita-cita menjalankan Taurat dengan tanpa cacat. Paulus mau menjadi hamba yang taat pada waktu itu. Dia mau melakukan yang baik seturut dengan hukum Taurat yang berlaku pada waktu itu. Namun dalam perjalanan menuju Damsyik, ketika dia hendak mau mengejar, menangkap dan memenjarakan para pengikut Kristus, ia mengalami peristiwa besar dalam hidupnya. Yang awalnya dia mau bercita-cita untuk melakukan yang baik menurut dia seturut dengan ajaran yang dia pahami. Dia menangkap, memenjarakan, bahkan mengejar orang-orang Kristen pada waktu itu. Tetapi peristiwa besar dialami oleh Paulus. Tuhan Yesus memanggil dia dan Tuhan Yesus menampakkan dirinya dalam bentuk cahaya terang sehingga membutakan mata Paulus. Jadi lain do cita-cita di awal. Awalnya dia mau menggenapi panggilannya.
mentaati hukum Taurat sehingga orang-orang Kristen pada waktu itu harus diminasakannya. Tetapi perjalanannya Tuhan menangkap dia. Tuhan membutakan matanya selama 3 hari, gitu kan? Ini peristiwa besar. Dan pada akhirnya dalam hal ini Paulus mengatakan bahwa dia adalah hamba-hamba Kristus yang kepadanya dipercayakan rahasia Allah. Rahasia Allah dalam hal ini bahwa Paulus mau melakukan, mengajarkan, memberitakan Injil keselamatan, yaitu hikmat Allah yang tersembunyi sejak kekekalan, namun sekarang dinyatakan di dalam Kristus Yesus. Ini rahasia misteri Tuhan dalam kehidupan kita. Maka dari awal cita kita beda, tetapi perjalanan Tuhan, kehidupan kita ditentukannya. Dan buktinya baik adanya hingga pada saat ini. Apakah kita menyesalinya? Tidak. Semua sudah Tuhan atur. Dan semua sudah Tuhan rangkai seturut dengan kehendak dan kasih karunia Tuhan semata. Apapun yang menjadi profesi kita, apapun yang menjadi cita-cita, harapan kita, biarlah kita boleh dipakai oleh Tuhan. Menjadi alat kemuliaan Tuhan, memberitakan kasih karunia Tuhan sebagai hamba-hamba Kristus. Menjadi hamba-hamba yang mau memuliakan Tuhan di dalam setiap aspek perjalanan kehidupan kita. Amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Topik minggu sadarion mandok tuhita unang hamu menguhumi. Kenapa kita dikatakan jangan menghakimi, unang hamu menguhumi? Jotan do halak tabereng di sekitar ta. Molo adong misalnya ianakon na, misalnya agak tibo pangkat ni geleng na, HP pangkat ni geleng na sadiri, gabe songon na melos de perasaan na. Yailah anak ni halakan pangkat na nga istolu, yalah anak niba songonon nita, ya kan? Baru kemudian tentang ada orang yang menganggap remeh tentang pekerjaan orang. Kalau orang sana anaknya berprofesi polisi, tentara, ya anak koniba, kalau nomor 33 nina, ya kan? Ada yang kecil hati dengan itu, merasa tidak pede dengan pekerjaannya. Merasa tidak percaya diri bahwa Tuhan juga memberkati semua umat manusia sesuai dengan porsinya. Tuhan memberikan berkat kepada semua orang tidak berbeda. Mangan doa ka dokter, mangan. Per 33 mangan do tahe, mangan. Pakai bajunya akap tentara, pakai. Ya kan, pemulung pakai baju teh, pakai. Artinya meskipun berbeda mungkin kualitasnya, mereknya. Molo halakan mungkin merek sian Thailand, Bangkok, nina kan. Bahita sian Omajo, sian pasar Kemiri, gitu, Depok Jaya. Ya nggak apa-apa, toh sama-sama menikmati gitu loh. Apa yang harus dicemburui? Sehingga inilah yang membuat orang menjadi susah untuk bersuka cita dalam hidupnya. Karena takarannya adalah orang lain. Karena takarannya adalah keinginan diri sendiri. Ido umbahen maol halak boy minar bohina. Lalap naho mana mutung. Ido kan? Hol nama rungut. Holan mandele, torusma ibana merasa berkecil hati karena dia membandingkan dirinya dengan orang lain dan takarannya adalah orang lain dan kemudian hasratnya adalah supaya aku bagaimana. Maka nah godang halak madabu tu bagasan dosa, kecemburuan, teal, elat, late, pahata-hata donganna. Dang sadar na tai nang pe kusongoni go baga ni baju na marutang do ini na. Ido kan? Adong do hala songoni kan? Ada.
Gaya na ido godangi, ali utang na, marbiloak, godakian disonin na. Dan sadar, katanya kayak gitu. Inilah yang mau diingatkan kepada kita. Taoro madirita pahata-hata nasotikos taringo tudongata. Ondo na dipaingot si Paulus na didokna nakingani. Dikatakannya bahwa di ayat 3 doho 4, otik do di ayat 2 dan 3 4, jumolo dipangido di aka juara bagas naing hapusan nasida Jepang. Otik do ihuetong anggo hamu manang rapot paruhuman ni jolma manguhumi au. Au pe dang huhumi diriku. Aida ngadong salaku anggo nahuboto alai dada gabe pitor au hinor honii Tuhanido manguhumi ahu. Kenapa Paulus katakan demikian? Karena banyak orang yang meragukan kerasulannya. Ai saya dipatah hata tong si Paulus dang tikosi si Paulusi sopitar ibana. Dang toho yayaran si Paulusi ai ragu do hita tentang kerasulan. Sian dia do rasul nainin na. Dipahata-hata si Paulus, diparwa-roa. Ini yang mau diingatkan. Unang tahati dakon hata nasatutu maralohon dengan jolma. Akan hati kosima tatahatai. Yang benar itulah yang kita sampaikan. Unang adong sian tonga-tongan ihuria HKBP Depok Sada. Na manguhum-uhumi donganna. Merasa diri paling benar, merasa orang lain lebih rendah. Amang inang nahi naholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong seorang dokter dengan berlari terburu-buru memasuki rumah sakit karena menerima panggilan darurat untuk melakukan tindakan operasi. Dia menjawab panggilan itu secepatnya, mengganti dengan baju operasi dan langsung tanpa basa-basi, tanpa bla bla, ia menuju ruang operasi. Di ruang tunggu, dia berpapasan dengan ayah sang anak yang sudah mondar-mandir sepanjang lorong menunggu kedatangan dokter. Ia sangat gelisah, bercampur gusar dan marah karena merasa bahwa tindakan medis kepada anaknya sungguh sangat lambat. Dan ketika melihat dokter tersebut, si ayah berbicara dengan suara keras dan membentak. Katanya, "Kenapa lama sekali datangnya? Apa Anda tidak tahu kalau nyawa anak saya dalam bahaya? Anda ini seorang dokter tapi tidak punya rasa tanggung jawab atas profesi Anda." Dokter itu tersenyum dan menjawab, "Maafkan saya, Pak. Tadi saya tidak ada di rumah sakit dan saya datang secepatnya setelah menerima panggilan darurat. Dan sekarang saya mohon Bapak tenang dulu agar saya bisa melakukan tugas saya." Mendengar jawaban dokter itu, emosilah sang ayah dan dia semakin memuncak emosinya dan semakin marah. "Tenang, tenang," katanya. Bagaimana jika anak itu adalah anak dokter? Apakah bisa tenang? Jika anak itu lambat ditangani lalu yang meninggal, apakah dokter bisa tenang? Muruk Maimana. Dokter itu menjawab dengan senyum kembali mengatakan, "Saya kutip kata-kata dalam kitab suci. Dari tanah akan kembali ke tanah. Terberkatilah di dalam nama Tuhan. Yang penting Bapak harus tahu bahwa dokter tidak bisa memanjangkan umur manusia. Karena itu saya dan teman-teman saya akan berusaha untuk memberi pertolongan yang terbaik sesuai penugasan kami. Dan itu adalah amanah dari Tuhan. Tetapi yang menentukan hasilnya adalah Tuhan. Kami hanya bisa mengerjakan." Mendengar ucapan sang dokter, ayah tadi juga semakin menggerutu dalam hatinya mengatakan, "Ngomong memang gampang, tapi buktinya Anda tidak peduli karena terlambat datang," katanya. Sang dokter tidak panjang lebar lagi berbicara, ia langsung melakukan tindakan operasi. Operasi berlangsung selama beberapa jam
Dan dokter itu keluar dengan wajah yang ceria. Syukur pada Tuhan, kata dokter. Anak Anda selamat. Kalau Anda mau bertanya tentang kondisi anak Anda, tanyakan aja langsung ke suster yang menjaganya. Lalu tanpa menunggu jawaban, si dokter langsung pergi buru-buru, dan tanpa menunggu jawaban dokter pergi, lalu bapak itu bertanya kepada suster, kenapa dokter itu berjalan begitu terburu-buru? Apa sih pangkatnya? Apa sih jabatannya di tempat ini? Kenapa dia sombong sekali, nggak mau menjelaskan dan tidak mau mendengarkan saya, katanya. Lalu mendengar keluhan si suster, mendengar keluhan si omelan si ayah, suster itu menceritakan tentang apa yang sedang dilakukan oleh dokter tersebut. Suster itu mengatakan, maaf Pak, sesungguhnya ini berat saya sampaikan kepada Bapak. Dokter tadi sedang mengalami duka cita. Anaknya kemarin mengalami kecelakaan dan nyawanya tidak bisa tertolong. Beliau sedang berada di pemakaman ketika kami memanggilnya untuk melakukan tindakan operasi terhadap anak Bapak. Dan sekarang setelah selesai menyelamatkan anak Bapak, beliau harus buru-buru ke pemakaman melanjutkan pemakaman anaknya. Amang Inang yang dikasihi oleh Tuhan mendengar penuturan suster tersebut, sang ayah terpukul di dalam hatinya dan meminta maaf, tetapi tak ada guna meminta maaf ke suster sebab dokternya sudah pergi. Dalam hal ini mungkin kita semua punya pergumulan masing-masing. Kita mungkin punya perasaan atau pengalaman hidup yang berbeda, mungkin yang tidak pas dengan kita. Ido umbahin murah-murah halak muruk molo menghadapi kondisi yang begitu genting dalam hidupnya. Kita merasa kita harus lebih utama. Kita merasa bahwa kepentingan kita harus diutamakan. Sehingga kita mengabaikan perasaan atau keberadaan orang lain. Maka melalui kisah ini mengingatkan kita supaya jangan cepat-cepat menghakimi orang lain. Jangan terlalu cepat meluapkan atau melampiaskan kemarahan kita kepada orang lain. Kalau kita tidak tahu apa dan bagaimana keberadaan orang tersebut. Memang kita bisa saja dengan emosi karena kita seperti yang dialami si bapak, anaknya kritis. Kita sehingga lebih mengutamakan bahkan melampiaskan dengan kemarahan. Maka dalam hal ini inang amang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan mengingatkan kita bahwa kita sebagai umat manusia hendaklah hidup di dalam kasih. Sebagai hamba-hamba Kristus, parhaladoni Kristus, natar jodoh hita gabe si tindangi akahata natutu, akahata natigor, akahata nasitong maralohon dongata jolma. Unang murah-murah hita tahaciti hati kawan kita. Jangan terlalu gampang menyinggung perasaan. Sekarang kita ini memang bentuk-bentuk leseng-leseng itu kadang-kadang seolah-olah lelucon tetapi menyakitkan. Jala adong do karakter ni halak molo ibana boima menggara-gara ini halak mangalesengnya kadongana ale molo ibana dilesengi bapitor soi nama muruk nate molo di pahata-hata dongana bandang masalah ale molo ibana di pahata-hata boy so nama murukna langsung didatangi. Inilah yang diingatkan kepada kita. Makanya dikatakan oleh firman Tuhan dibahini unang hamu manghumi dina sotikina tagan sorot Tuhani. Dalam hal ini sekalipun Paulus direndahkan, dihina, dia tidak menjadi kecewa.
Paulus tidak goyah dalam memberitakan Injil. Paulus tidak goyah dalam melakukan yang terbaik dalam hidupnya. Sebab Paulus mengatakan bahwa Tuhanlah hakim dalam hidupnya, bukan manusia. Jadi manang songon dia pehatani halak taringo tuhita, tidak usah ambil pusing. Lo mai bana songoni sampai aha berbusa-busa tehe pamangani. Lo mai bana loja songoni alai molohita nasi tongima, lurus-lurus saja jalannya. Karena banyak orang seperti ini terlalu cepat menghakimi orang lain. Makanya kita diingatkan jangan cepat menghakimi orang. Ada banyak orang terlalu pintar menilai orang lain, tapi sayangnya terlalu bodoh menilai diri sendiri. Adong dohala songoni? Adong, ada. Molo halak ba terus ma dinilai-nilai bana. Hola nama monten-monten indongan no do imana. Ro tu pegareja i. Hola nama monten-monten do. Songon dia do bu ninatanin na. Songon dia do ro na. Hola menilai-nilai. Jadi enggak usah. Biarlah kita hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Biarlah kita boleh melakukan yang benar sesuai dengan kehendak Tuhan. Tuhanlah hakim. Kita semua adalah orang-orang yang berdosa. Kita punya kekurangan. Gak ada manusia yang sempurna di antara kita. Adong dohita una sempurna? Gak ada. Mardosa dohita. Kita punya kekurangan. Tetapi kita juga punya kelebihan. Maka dalam hal ini biarlah kita yang penuh dengan kekurangan, yang penuh dengan kelemahan, meminta, memohon pengampunan dari Tuhan atas pelanggaran dan dosa-dosa kita. Maka dalam hal ini juga kita harus bisa menjadi orang-orang yang mau mengampuni. Kita harus bisa menjadi orang-orang yang mau memaafkan. Anu ngahacitian inang pandita rohaku dibaheni makana ikomar domu tutan rara dohami nina. Karena dong dua prinsip songoni kan inang amang. Mardomu tanona rara inakan. Iya, HP dan mungkin be mardomu tanona rara. Molo moding do di Depok sada do tarutung sada. Adong do pardomon ni udah terpisah dari lautan kan. Jadi nggak bardomu be. Jadi biarlah kita membuang dendam itu. Rasa sakit itu kita buang. Mari hidup di dalam kasih karunia Tuhan. Sebab kita ini adalah orang-orang yang tidak sempurna. Kita pernah menyakiti, kita pernah disakiti. Kita pernah mengecewakan, kita pernah dikecewakan. Kita pernah pahata-hata dongan, kita pehea di hata-hata dongan. Oleh karena itu, mari hidup di dalam kasih karunia Tuhan. Ampunilah dosa orang-orang yang telah melakukan kesalahan kepada kita. Nda ina tapangido ganup ari martangyang hita. Tapangido tutuhani sesama dosa nami. Songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa Tuhani. Ikon olo dohita jalarade songon si sen naking depisteli. Si Yusuf do tahe? Si Yusuf kan? Oh luar biasa kejahatan saudara-saudaranya. Itu kan? Luar biasa jahatnya kahaha angginai. Dirancang kejahatan untuk Yusuf lo pamatehon ibana. Alai ido na mambain hitamar las niroha. Didok nakingani di ayat 10 20 kan? Di ayat di Sada Musa 50 ayat 10 ayat 20. Sada Musa 50 di doksi Yusuf do. Najat donian tutu tahini rohamuna do pak au. Alai nadenggan do hapatian ni di bahin debata patu pahon songon nani damuna sadarion laho pangoluhon bangso nabolonon. Najat do tahini rohamuna alai nadinggan do hapateanna. Dibahen Tuhan. Oleh karena itu biar saja orang menganggap kita apa. Tetapi kita yang mau taat, yang mau benar di dalam Tuhan, yang setia ke dalam kebenaran firman Tuhan. Sebagai hamba-hamba Kristus, mari buka hati untuk mengampuni. Maafkan
unang tasimpan aka hacit ni rohai di bagasan ate-ateta. Unang tasimpan jala tapa golom-golom dendam dengkii. Ai ido na mambayin susah hita, gabe tubuh maka sahit na maragam. Ate dangi, dang cita-cita be maragam, maragam-ragam doi nanggo cita-cita. On maragam-rago kasahit nakan gabe komplikasi kan inangamang. Jadi unang tasimpan na maragam-ragam aka haciti. Tabolokom mai asa hipas hita, asa sehat hita, asa boy marlas ni roha mandalani ari-ari ningolu. Amen martangnya kita. Mauliate roha nami diho ali Tuhan, di pasu-pasu di ramotiho kami di bagasan tikion, di hatam naung marsaringar di tonga-tonga nami, nama nungguli kami songon aka yanakomu aka naposom, parhala doni Kristus do kami Tuhan, namian di bagasan hasitongan ni hatam, alani urupi pargogoi kami mangulahon, doho makangoluhon hatam nabadiai. Gabe si tindangi Kristus duhami marbarita nauli. Unang hata naroai huta tindako kami. Alai hata nabadiai do ali Tuhan. Jalahodo na mangajari hami marhiteton di parbadia. Asa unang murah-murah hami manguhumi kadongan nami. Alani Tuhan pargogoi mahami. Patiur marohan ang pikiran nami. Asa ton di miman yamian di bagasan ngolu nami. Jalaboy hami. Toktong mangulahon hatami hombar tulomo ni roham. Ali Tuhan masu-pasu mahami sa luhut na napungu di bagas joromon. Toktong maho Tuhan na manundangi rohan ng pikiran nami. Manang songon dia pe keadaan nami. Manang aha pe hamaolon na huadopi hami. Hodo debataan nama nami. Na toktong na mandongani hami. Doho mangurupi hami mandalani ari-ari ningolu. Nang aka pergumulan-pergumulan pribadi hami pe. Upasat kami matu bagasan tanganmu, urupi kami menyelesaikan aka pergumulan nami iya liamang. Mauliate di parsauran nauli di bagas joromon, pasu-pasu masa luhut na karwasmu, amanami inanami, sude akat na tua-tua, punguan lansia, ramoti maaliamang, toktong maho Tuhan nama masu-masu daging doton di nasida, di nama ngalakahon laka nasida, sayhoma naman joloani. Doho na patuguhon rohan ng haporsyaon pe. Ali Tuhan di bata amanami, martangiyang dohami tu saluhut akaruas ni huriam, na pinasupasum nan dilehoko, yanak kon di tonga-tonga ni keluarga, amang Rudi Jansef Sitorus dohot inang Paula Antonia Rinyani Woro Palupi, pasu-pasu marumah tangga nasida, talumobi yanak kon na pinaluheno mutu nasida Tuhan. Say homa na mamasu-masu tumbuh kembang ianak kon nasidai. Doho di keluarga amang parlinggoman butar-butar inang Diani Lorenta borusiahaan. Pasu-pasu ma keluarga ya samarlas ni roha nasida. Dinaung di lehoko dana itong-atongan ni keluarga. Pasu-pasu masa luhut na kana tua-tua nang natoras nasida. Asa di bagasan serep. Doho di bagasan lambok. Mangajari ianak kon nasida mananda hatam. Doho pagodang-godakon ya nakanasida di bagasan hahipason. Ali Tuhan debata di saluhut ruas nyuriam, napindah jemaat, ima amang darmayanto marpaung, dohot inang Elvera Lola Vita Boruhuta Barat, napindah huria tu HKBP persiapan arko, sayhoma nama masu-masu nasida tuhuria naim baru, asa gabe ruas na burju, guo ruas na mangolu di bagasan haporsyaon, ramoti manasida ali Tuhan. Nang disaluhut aka program-program ni huriampe, hupasaat hami matua dopanmu. Secara khusus ali Tuhan martangi yang hami, ima disakap ni huriam HKBP persiapan HKBP Arko. Nanaing patupa malam puji-pujian dohot dana di tanggal 7 Oktober 2020 toluon. Asi maroham Tuhan pasu-pasu masaluhut na kapanitia. Asa toktong bersemangat nasida, patupa hon akan nauli nadenggan. Asa boy jong-jong huriam, persiapan huria arkoi, jala boy manuhor tano. Alani Tuhan pasu-pasu akaruasmu, asa boy nasida pasahaton pelian nauli nadenggan. Mangurupi huria hak arko, asa boy nian Tuhan
tercukupkan dana dinasida lahomanuhor tanoi. Tuhan ramoti masa luhutna parhalado panitia nang ruas ni huriam jala seitutuhi maroha nami laho masilian lean asa sian las ni roha nami mangrupi doho patupahon menyelesaikan dohot memberikan na terbaik tu huria arko ali Tuhan nang disakap ni huriam pe aliamang nang patupa pesta gotilon ima di tanggal 5 November 2020 pasu-pasu masa luhut panitia parhalado nang ruas pe asa boy hami patuluson pesta gotiloni di bagasan hadengganon di bagasan hademahon alani Tuhan pasu-pasu masa luhut nan yulan di tangan do pikiran nami asa marhiti pasu-pasu mi Tuhan hu pasahat hami sudena saha mauliate oni rohanami tuho gabe tau puji-pujian nang hasangapon jala marlas nyiroha hami di ari pesta gotilon di nanaing ro na hupatupa hami i. Ali Tuhan saya patulus mai mardalan dinggan saluhutna. Ali amang nabasa di bagasan tikion martangiang hami ima taringo tua karuasmu na di bagasan hagalion ni pamatang siala ni parsahiton. Sayho mana mamasu-masu nasida Tuhan manang hami penapungu di bagas joromon. Molotung adong akasahit na marlokotan di pamatang nami buat jala bolok kumay Tuhan. Lehon mahamalumon di hami sa luhut na. Secara khusus martangi yang hami. Taringo tuhahi pason ni aman nami. Ima amang sintua MH Panjaitan. Inang sintua Sarma boru Siregar. Briella Giovanni boru Sianipar. Inang Ratna boru Pangaribuan manang nyonya nababan. Nasi amang nasi marbun boru si matupang. Ali Tuhan, hupasat hami masa luhut na nasi datu bagasan tanganmu. Sayho mana mamasu-masu daging doho tondina. Molotung pe di bagasan hagaleon ni pamatang unang loas gale nang partondion na. Pasu-pasu maali Tuhan si panganon sinumon amanami inanami. Sayho mana mamasu-masu akan obat-obat doho vitamin na dikonsumsi iban nasida. Asa ima Tuhan dalam memangalihon hahipason tu saluhut na ruas ni huriami. Ali Tuhan hupanggonggopo kami manasida tu bagasan tanganmu. Nang di ruas ni huria makan napo sebulung nami. Nang tang umur nasida nunga matoras jalan nunga mapan dia ke parkarejoan. Ali dangadong dope sirokap ni tondi di nasida Tuhan. Alani mangidu hami tu adopan musai homa na patuduhon akasirokap ni tondi anak doho borumi. Jelahoma na manjou nasida tu parngoluan parsaripeon. Asima roham Tuhan nungatung macai godang akan atua-tua nasihol asa boy nian akayanakon nasida doho boru nasida nian marumah tangga. Alang ini mangelik kami tu adopanmu patuduhom makasirokap ni tondi anak dohor borumi ali Tuhan. Nang di bagasan tikion pe ali amang martangi yang dohami tu saluhut ruas ni huriami nang pinasupasum parhite parsaripeon. Alang adong dope keturunan di nasida. Alani mangidu hami tu adopanmu ali Tuhan. Sayho mana mamasu-masu rumah tangga nasida, mamasu-masu parbueni bortian na, asa boy maranak nang marboru. Sayho mana mangalihon saluhut na Tuhan Om Bartulomo ni Roham. Asa tung sikoplas ni roha karuasmu, mandalani ari-ari ngolu, talumobi parsaripeon nasida, dina dilehoko nasida anak dohok boru, di tonga-tongan ni rumah tanggana. Ali Tuhan, di saluhut akatang yang nami nasotar pajojor di bagasan tikyon asini rohama na pasikopon di hami dohon na mangalihon itu hami Om Bartulomo ni Roham pasu-pasu masaluhut na ruas ni huriam manang di dia penasida maringanan toktong maho Tuhan na mandungani di aka inganan nasida ganub sayho manamian di bagas sayho manamangalihon dame dohot las ni roha. Nang disaluhut aka ulaon manang parkarejuan ni uras mi Tuhan sayho mana mamasu-masu na ni ulan ni tangan doho pikiran nasida asa manjadi jalaboy nasida Tuhan marlas ni roha mandalani ari-ari ni ngolu talumobi dina disari hoko ngolu nasida dihangoluan siap ari sesa dosa pangalau sion nami asa tamahami di adopanmu mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amen. Marende hita sian buku ende nomor 650 sada ayat sada do udutna huhu tapasa mapeliata.
mapeliata ima dalam rangka pesta gotilon tapasa mapeliata tujolo. Tainde homa ayat selanjutnya jongjong mahita saluhutna. Arpada doa wong turimu taku ku Yesus saja diuriai sapake aku dona saruku alarado diuriai
ma peliata. Ale debata amana mina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan doot na sauli basa na mauli utus. Hupasat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Aso parhasya kami pilihanon. Patimbulhon harajaw mo itong-atongan ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam utanda hami godang ni selehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangako. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaurhon madamena tutondim. Amen.